Inga kabiri na kemenye baigwane ninga buna bubo sani obuyaki tukonye gusanga so bwamo gwetera Minta Fema enya karugana magusi 101.7 onye kurase county yetu ya Nyamira 91.7 onye kurase county ya Kisii 101.7 nabo baigwana bakunyara gotonyora gwetera 101 yani nabo kunyara gotonyora gwetera senjira ye seto box onye kurisiko ya gusi no moro bakwene magogido ke Evans Makori na weekend boy engera nani na nabete kudirira aiga studio tubata magarit kulia lero Dalmas Mokandu kurase kyo mekiriya chirichiro banda imea chirichiro yaito gari nyali bari yaito karibu sana Dalmas ime studio karibu sana. Thank you mwana. Na kigusirita ngani Simbi kya baba. Asante sana mbia mana sana singe nchoyo gwanchira na omwaliko itogo chagaiga studio chingaki bune chiga chia abono maragoba. By the way, ekero kirituko nyakurigiria bana muziki baitu bagusi nabayigo na namana kurigiria abana muziki baitu kurwa sorongo rwetu rwagusi boti ni Nyamira County nabayigo Kisii County ngota turi komanya emegano y'abana muziki baitu Dalmas Mokandu kurwa chirichiro band ningoyo kando na koba chirichiro bono ngo Dalmas Mokandu ekero muntara kwa Dalmas Mokandu iga ningoyo gose ya mbia mono mwana Dalmas Mokandu noyo butinde kurwa lichirichiro nyali bali chache keumbu ibeno rokese oge kafiriji na ongiboire yes no mamu mitachete bono ningi gweta na ro na ekenyole kiningi anjete igabantu mwana obuti ali chirichiro by then to bwate chirichiro ali rochiga igari gosumno mutokana kuna guchiro ndi gosumno mutokana guchigamo kama toliko oika ligena osuru keumbe direction ingia otiri mboko ike ligena senara ko gwedibo edibo ganjira ngaro batana kondoseria ugoita kama tobe igabano ndali masiolere renga moje mama rosari bwango iga no ngoria matoba ayo batana ikachirichire sukuru ngero bori mubuye sokoro ya ete eserekali ibeke sukuru onso mete kurwe yamo paka kirasi 8 ngaruo ngagenda nyama wa boys ngasinya kuronga bwa ngageta ngagenda Kericho day no nje takorera form 4 ikia baba asante siga gabe bori ngakie bamenyete Kericho ngakie yuma mana ara bete Kericho atuma ke yo no nya ba mete kale no mwaka lakini nache takairana baada mo ngina karamenya okay basa late ngakia jete gusirira asante sana Dalmas Mokandu mwana muziki kurwa chirichiro banda nga chochage to musikio muna Dalmas musikio ne umugana no mutambe kya oina ronde tongereza mugana no mutambe musikio yo abayibuli bane muna my father na njete gotera banjete gotera na ndi ndiri nero ya gotera kwa muyunge abwase umwakara wesinyabira oyo onyamecho peacemakers arwete bune product ngina Nyabira okay sokoro yane na bamo igo mugaka Nyabira igarwete kuru kimuziki igarwete kuru ase iso ase sokoro chiao bono ikinyinge kimuziki na boko bwatani gokorango mwako yoro kuru kuyunge oyo nande ndo kirekereja sekoro Dalmas Mokandu Dalmas uyunge marieta ina yani bono korango mwako nero bwate ndiri yu ikagera kayesaba gera igo ikamara gocha ikagera tokanyoro muziki oyo ochire tokamanya kuruoro karayika mwaka 91 na agachira se yango yane Nyabira kona ko saka nyako gimuziki kona gimuziki nanya kurigereri nganyoro ongijire birengereri mwaka 92 bono 91 ekaro kwagenda so mwaka Nyabira onyamecho peacemakers gokonya kubugia no swete kubuginere gose gwachagete yoka kware kwenda kwaigwa na bakonya kubugia nale kogenda nebuna bakona kubugia nyako bagingo kongonte bibuyu ezukuru ebuyu binala kona kongonta agacha kango one time show yale nyantro ngagenda kana kubuginere kana kubabugiri chitumba chiri twakarose neriyo ngababugiriyo kana kubugia karango muntu uyo umanyire right asante sana tigaturanyora Nyamecho peacemakers yama yabo nere gukwarire gori kivande nengero nganje sana turanyora nga ekaro kiri kutia kabugire naye gokonya kubugia bibuya sebale
kijana kucha hapa. Wewe unatoka wapi? Nataka nikitaka koroa muroi. Wapi kipande chako? Ni saa nyumbani. Kana basi polisi Nisamee wanakushika. askari, nisamee. Tukei mofeni senti genuke. Inangane kegutara getembe. Asigari kalisi bakambwata kasenye chotarengene bande. Sante sana chiri chingera baadhi yetu ye chingera bakabwira nyabira rende na mecho pacemakers koko nyakogendo kwathenga angakiwa na bandawa ngwana bari kugie chingere chibuya hayone gento tebere tune kugie buyu ebuye byo ko biko gera ne injera bakubugie gose kwari kubugie chinjera chinde chonse mete njere nero gosonga ki tikambugie kubuya singi chikugie kubugigwa Nto ko bugi kebuyu azinge njo kya bugigwa ekebuyu ekiko bugi ngakibatera aha ngakibagenda gochia ekagera ngacha ko improve kubugie drum ona wande seniorist as a drum ige drum kabisa drumist igore sambamba nonye kintete kulita next year aya tulitaya so china hoti sasa kulitaya igona aliko toa drum gai kwa nga kwanza na chiro la sekretari na taka to gukura engende nchio ikuo ndete gocha tigana chiri gai chare gotoka mangana kwa ngoro kinjera go chiakaka kinjera ngo chibugie aha kwa recording mwaka 92 Isai na mbiri nalio ngirire studio no mwaka kurukura na sinyabira tukarekodi sana cyane ko kunyabwabu na aragotere sauti ya renge ya tatu tutike binte bana abantu bakotera kwa aragotere sauti ya kwanza ya pili ya tatu kwa aragotera baka wachi gukora gochinse mario giye yuse kanyore chisani chi myaka iyo orachi kumisana nchikorengana ni chiabona ikagerangana ko improve kuroro ngana ko improve kurwo mwaka 93 uturi akangira Isaac Otori tuli agacha kanyora ngono kubugi bintu bya naze na renge school akandusia akangira utuli na bwati instrument Jones yes nyako silo Otori kora nga kumanga Isaac Otori musinto gwa kinda bana tiganya samu bika saga yo mwaka uri bongaini angete muntu tayora abanyore yes na anye bantu tibagocha insengora situle bako banyora tugachaka nere kuri 93 94 95 96 Saina sitanga mago cha rekodi my band ikorukunga chirichiro. Okay, iga kera gwaswa abo kwacha kora rekodi band yao ya chirichiro mwaka 93. 96. Iga bono kimore na kirage. Ebintu mwakore na kirage success. Nsio burabwa ya Isaac Otori musintu bukinda bono rarire ari kiumbu. Ane karokiria ararete nkorengi ntwa chitamatango. Egentu ebigeta liko imoge tiororo okora na Isaac Otori musinto bukinda se bandiga ya kiragenereriga Otori kongira kwa yangirete nchiko bwe drum ngo ikororo nganyora ntubwate drumist yende ngachenji kuruona ande ngagenda sogotera lakini nabona ari kubugia drum eri nande drum eri njira na nyigerete nabona ari kujebugia kingotera no nyamba kabono iga nabonko bugi nande na foko ngabugie drum ya matuko make ya ganchenji akangira gotera tokatera sani ya ringi 15 12 15 14 16 17 17 nero gosira wacho ni alisio sababu kaza kumufu kuruororo ngagenda ngarosi bandi yana nande tu igwana nitekera ondu geto gantebe tinte gitengo cha kerigento naye kitore music copyright iga naye onyore certificate yao abe buno mwana musiki bwetenenere nte gitengo ngosokia ngobeke igatu that's why nanje tu mwako yu paka bono nguna kumunyora. Sante sana tigabona ndakwe yemo yabo yakirage Linet nengero nganje tubigonero tokumira kingare gochorera rero iga ekegere kore chingero cha kirage ninginyorete litukulitanga ni gukomera muna Dalmas nekero kiri twachageti Mint FM tugacha busongo yaringe mwaka 2011 no kwarenga sekyombe nkuwa bwatrenta ne kyombe giya kiragenga kiyo no mwarengamo gotera nkore mwabuge tigoro yo mogusimu nachite time tuso no kwenyurete ningo nyorete teranga kego nitoka moranje mwiwe ocha ko mogusi buna barwete galya misiri bagaichagusi uru yoko nganya ko mogusi
abantu baitu igo bare gosambe koroso wabwati lyokiria ye chisingera na chitwara ko bugijange cyari ko bugiri gomuguzi twabwate cultural development yo muguzi yi umwaka chief matundurate nerete chief no mwaka Simeon ya cyana linga kitwa gateritsani iki cyabo musanyanduzi kumuguzi jiji na alutwa yegere kana tegere togotero kulimo for the first time na ligeti kumanya omugano bwo bogusinga kyo cyagetamu nekero keria engeri ige keri kubuganga kiwi mokuyiyuranga ya maine engeri iga yabugitiga omogusia gachaka igana iga ekumere tengeri igo redie erosiri gose na umerete ebugirie ya bateri mbare ngo baje bugiti ono nchekera na agenda bateri abanda ka bati mbara kanyaro basiri tokasoa kuyinyora engeri ya soko ko jibugiti tokasoa kubwati bitabu asoko bwati bitabu nasa nazometi akonko bwatiga na getato ka gitabu gikyo na nyore engero y'umuntu bune bugete egere twanya kuegenda rikimusiki. Asante sana bana tigandara ko yakiraga success bagatenga lineti ngomwese ko waremo mondo kyaganyete omumuro bwaraga gitike tamedi chinyenjo cyaye ndino bire bakabona mira bakabona ngoyo manyete igaganyete mumuro bwara singenjo aba bangamba mu manyete mbu yaye ori wale na utokaritiki tamu manyete mbu yaye erebo okay Wise como imomurwaye aganyita munyome era utamanyo bubembaye unagonja wana yengiya ingombe amesaya ngakitaya usaka ngorabu ya sumunguso amutani abamura seka ngorabu ya sumunguso chandira abamura wiya ngomorari okomoncho Wise como imomurwaye aganyita munyome utamanyo bubembaye unagonja wise como imomurwaye aganyita munyome era utamanyo bubembaye unagonja mwese como be munaro mubase kenyora bari baranga monere mama itenga musubati nyarebe mbu ya etelingia nekereta liengia oyo araganyete kiagerera tagocha komanyambweye anya koire mbweye chikonya kumuchanda ero maene igo ngapaka squeeze lindombiro ndino bire bakabona paka tokwe no bigucha ekero chingere chiga mukonya kulengele mukonya gotera bano gwasangire na kirage success insobora boy Isaac Otoli musintu bukinya gusira chingere chimwaga chire mwata yabano nga meganeri mwakarolire gose muke mwatera tingatatera twengero ya ebine bintu tokorora ine bintu tokorora na bakorora mwana musikaro chegento lakini yao mbete yao roje ngatamanyiti osa abantu bandi osavura kisambo buna bakaka mwako yotuli bakambundi abakora ngatoro chayo kombiga no nyombo motora bara wakete lakini ayo mbete uligire tikimoino igenteke kwana kugekarikire bwango bwa ngeli koera kwana ugekarikire kwa kera waselienke nakia kugara na musiki bango tenga akaningotere Ningotere. Gose ningotere. Ndivyo konya kongora ningotere boli. Ere boigo. Anyway, bono tucha sekyo mbigia chirichiro wadote abiri na gwa chagete ogaswa sekyo mbikirikia nyimanya mecho peacemakers insobra yabwa nyabira mugaka nyabira uyore moyo bono iga naboigo ekero keria kwaranga tigana kirage agacha bono Isaac agacha ko nyako kunya kubugichi kuno agatanga ndo chinga nimbwa no kwaneta gocha aiga sende ngo sangisie osonya ari go sangisi mugasanga mnagwatwerera ngaki agagotebi ngabono nae twarange egentu nayo ko twaranga nekiao torwe tio sorobe lakini ntechete gotikana mwizo wa pako kwa buna achete gozira eno njena botu akorete gazi nere paka buna achete gozira itangani ekero keria mware kobugia no tuori
uturi atarachusira kintu kiri mwagambe tamonere bintu ne binge twagambete nere mwaria twagambete nere are gonte biga tutwara obonje ase bandi tutwara obwerori na muntu ndi karata kikumanya gintu na boko moroke for example ekara na jete boye twarenga abantu 18 abantu twarenge saidi ya 18 abantu abange tukaborora abandi nabo bagachagite kipandi cyabo yende rero kikari cya noroche buno mwako yaro siji product boje mna rose ti igo ebintare kongereza undi nataka none gintike ikenoto okutogetige okay gati abari mwarenge no turi bono I know yo mabugwa sogete na chirichiro band nande abandi basogete na chibandi chinde mbara byabaye konyora nyose ya ruro nyosia yako nyosia sex ya yo mungwano korokwa ondie kimirie ebandi ya rwete yale korokwa nyamechono erwete nyamecho business no erwete bakabugirike umpupandi taracha songa taracha superstars babo yonde Albert na miriri tariki miriri umuntu na kale twabugite nere sani orekoro kupena adi mwana wo muntu babwate miriri barwite yawe banise bono yo bakarikire bosigari na abo barwite kurwase bandi yo tuli bali bono nyorete sante sana bono tochichirichiro kera kwarose chirichiro band mwaka 96 igo chagete ryoka gose no ruse tibantu bakekorwase kyombike gakirage mugachigo chaka chirichiro band kero ndose chirichiro band tindu siti muntu kirage nonya ena chiete inkalikia abantu abangao bona abandi bakarikire chigasi abandi ngeri chibara masamba ngachite ngaliya abantu abangwana twali koigwana bose twakaumire na orabo kikazi kari twagachire chidansi mbala nakanyorire batagete ko manyama na muziki bona abairete no twalenge ngakiyo no twalenge naragira agira galenge vocalist agira gale kumbwate sauti ya pili ngakiyo na mubikire tasi gitamo galenge kumbwate sia sauti ya pili ngakiyo chinatera ya kwanza ono ngagenda nga record full mwana ndeti nanya record ti mungwana yetu kalisiko bono ngumbu akale tali Kenya mwaka 96 na 97 yes ngana kwe nganganya kurunka asengenje yobo gimoro chibona tomenyerete ngagenda masamba no nchite kubugere full mutiri na 4 masamba abano ngayoje masamba niga na chita sare kurukunga kapkoro state kapkoro singa na menyete igere kabroleti abo mazigisiga okay menyete naro gasoka chifuli mubere kindoro gasoka full mutiri na 4 ya ngolengera chifuli mutabu ati abuni bire chiane 1 na 2 lakini tibichakire chinde na oje chabo 3 no chibate china gwiti abugericho kana ko yandri kumusiki lakini otuli akachanga no igukwira note asengenja konyona atakire ko gachebinde na egeria abantu muziki batali kumwira buna ngotaka ntaketoje ande tokandele kumusiki ngaruo rongacha ebanta bange karo kiringo sanga igoro ya bali basangete no tuli nyagosira ingote babali nga utuli nanchite kwekorera ibintu kiraro rirenga muri kogenda neramo yakora nga lyori ne korera ibintere bwika kubwa mokora nere kegera na bwato moyo moke nekene kegera ngwa korete nere na bwato moyo moke no maere ere no ne nyumba akora gichibundi chimo chakere nsari ujigoro nbweko moji gote monya orokuri higegera bange gusangana baro bagotenga tuli no muyorenge nande natokonye tabande tuli kituli bone lakini abwato moyo moke kimwetane na bagotenga bono njitikangore ibintu byane monene na yakore byao ya gamose monte toratigera awaigo no muziki era aratale kuna gutale gusibya chinga kina jere to tale gusibya anya kwa kora magoso ali na goduru kurate nili vintevyo
ora tenga kutia turatigira muzi tonyora ne tugunire tumoto kubanga mangana ya biya ngakinera ngakiero nera alinda gotenene tinga bono kamukandu karatiga bono na nchinche kurangiri ijetante ne tino igo kwa maite njiro kumuira nande consultation ibinte binge aho takobori ko wala takire ocha ombori binge useka gutaka guseka nona magosa atoke mukani ngo mwaka gabutiga aho na bagutiga mukani ngabwe bukora atigera abuna bagotiga lakini mbati nkwana igana yarike mo. Sante sana tigango turanyora bono engere moya chiri nero getigoro ya gokonyana ene album irenga ere volume 6 ere volume 6 turanyora ya gokonyana ngokonyana nokuya na waigo lakini rende to konyurero ana mambio tumu murugi ogo otumu omwana ogo otumu mochokoro binte bina bitogokana sechingero Okonyana negentikia ye okonyana negentikia senseye kotelibuya okonywerero kotelibuya okonywerero nangyo konywe ankiendo konywe nangyo konywe ankiendo konywe okonara boigo waganyo bokonyi okonara boigo waganyo bokonyi ngokonya kiogo ngato basa konaria magare borere by the way ngikwaregetie ase engeriga ngagokonyana uchunguzi yetu kona gukora nuko bugigiteke amangana na mange tweroreye aya ego nanya combine tekuru aso mochumba yomo omochumba oyo ngakiria yogosera yes omo ga ko genda urubirira ini oserwa ayo gwakabusio biko mu ko genda na ende mambi bogokia otumu mungina nero gendo ayewa muko ogenda mambi batuma abana bara bakineka for example chinyaruka gose abamura murambare nero mambi nero tumuboyo no mumuro nakabwato muchokoro nero obero muntu manene abana baitu bakina rero wangu yes nero mambi kwanyoro kagera ngaranga tigando siginteke na kulingana na bantu bande mbaroko nyora bari boigo to tebanga naye naroraga kibo rio gokorabo lakini rende lakini abanga nere nande by the way bakongo mboya senge njo ngaki abantu mbare ngatoka nyonya okonyo wiro nya kwakonyo limo naye karakari ngorore ngaki bogi mubwana bakoraki bakoba muabugia chingero sana na sungunana mukabwatira naso live bands asema bagani because people love music no inja have come to where you are performing mwara sanga monere ine bono igango sanga muri monere asumo kubugi go sebono igo etegemete kivya kumuna chirichiro ono na chingaratiga ono ntini ndi buna chirichiro nsugu megurudumu yane nebingere binabegire tubugiria masabiki ngoraigo ndamwamwita iyo nsugu nana ntu akonyana nere ntu asukani nere woja perform barakede na bintu binge no nyene kiumbe kilikia abantu musiki kima atore nere chairman nje nonde buno mo coordinator na kora sukuma naro esaiga yago nera aba magoso asigizekera kindoche kikaro toetania ekaro na agwa achire ora ara sukume gurudumu yao abantu bande bako igobe lakini nje nanya korango ngo igwero muntu bobe ekararu asendi ya yu inere garo cia magendrai ko obande amure bacha komenya mwaorio kabamete mwaorio kana no bori moto batera yu muntu nere mwatero chimunari nere akezabu ya bono ndu ara sukumana nere bono ontinini binausi ya chirichiro chirichiro ne bwate umbrella kubaso mwaka nyabira ali chief advisor nimbwate nyabira na bwate nyamejo bismekaza nimbwate Kenyatta mimbi no ale umbrella ya chirichiro no to kale bindamo kororore no nya Facebook karango kana ona karto kana perform e band ne abantu bebiri yakebaja so maliba goto kebacha ngo sanga bari sana naondika se kubugi muziki yamo no tole
amo wale umbrella ya chirichiro igo njeti koranga ninga nongani orore ngani mbwate gento ndache ngokorere njeti ndi kwanga yae nabango chango bwate ono mintu nanne ngole ndabu yes okay chirichiro ne bwate banding mabo byombo ne bwate raranga likubona uno moyiga turatebe ngabona mbwate moyiga ga mukandu nchu ne byombo byambo kili muziki ya byombo ntubwate lakini vitali byonse vitali ke quality eri njeu na njeu nonkana ntubulire bike ntubwate ebitoko na usugumera bukumbi bolu wa bwate madara bugona gotiyo ina bugona gotiyo ina waro una wono Masimba Masimba ali stage 50 no to Kambeti umoko kuli musikito to kuli musikito weekend no mugakale weekend ere mutu no to kale otige yaba otige mwali kumoti kero kabesa kasa ko ganda Tanzania this weekend ere mutu chiko konya mwana musiki mwenzangu na roro tukora bwatera nere DJ Spider singero cyangwa ngara mu bwata ngogenda ndoro weekend iri mutu nonkale kumubwatisi nere nkora achare twara akora nere nobone weekend ikale mutu no tokale nere Masimba tugukora kurwo to nenya bisabo gasakoro King Wallets akanyero no tokora atuka matuka tokona kusunguzi vito obonya kusunguzi virenge anyway mirane asuli bono tutemna bono chirichiri banda ineba kongumboro wetrase muziki obono na chirichiri abo kongo bonene bokongo mboro to wetera most cases abo kongo bono bwitibasa kibasa cyako ngirega ekikogera abana musiki bande bamba utoita abo chikogano sino mwa sana kagazi sana gasana ngakatwa bwiti muntu kaba kabasa kasini kuko chiko kabaga muntu chiko muntu gasonja uchakobeko muko ara gasonjiro chire ko kesabu asini bono bokongo bonene ne kibasa right asante sana asensemo ngirane imaigasin asemiaka ngitanire mutonga yoro chichiro like mayuraga ni chichiro etokeke asemiaka etane iwata bako chimotwe bono by 2022 chichiro igera tokeke too far kubwa kurumaya because ono igo internet nyimba yane bwate the steering nabanda bonse nche baligereti nsugume gurudumwe bono tintege tigo chigotiga inse yoborai patron Hudson Goraya na director Joseph Nyakwara ibone tokongeti tubegete amagoronse kabisa no mwesimiwa mwesimiwa borabu nere nare amona intwe atagete gotubwatse kabisa yes kwire ni maigasini ningwate bangu akorete gasi na otori agacha gatiga karasiri umabwaye muziki oye agatiga siyo burayibo murugi oye Veronica nakorangire tiga tete gotigero muziki oye ntebingo the agreement yerobo no gatigo chigotiro muziki ubwotori musiki bwotori teriko ba agreement ire nene mono chikondire to bwate ko music copyright monte karago kwa right chae amagano nale mugwakanana bono na aroto gokora nere weta tose musiki obakenga kesingincho musiki omonto ichikondigo tayabanga onyoire pi obo yo uri no ibo monyene ase emyaka 55 ale sense na necha ya yero nyitira pi paka chi jaminere roje chabite ko era that's why ata ngatora akora agreement tu akore usema kana nera nande kulingara buna ntebiri buna kalore tu aga akore no akori ingorero musiki oyo nera na gusugumera abantu baria baye ngorengere na barubo ande nonye ngoteri ko ibora ande onde na bago chakotabuka nera bugi musiki oyo nera na bago cha senda mbolinga ki na kibono tata mwa akoreri binde onya sako na kombeko ngona kusaba na babo ndo yago chelera bori na kibono mwa akoreri binde nena kutoka mora kale ndokomo tukuta tutamshika mkono tumubwatie birandi mubwate disciplinary committee na inova na bugi kero montago sirimo kumera ngami toganya rebe kwagose tekiagera mbaro kero baro renga ba mokiri chimba bake barra abandi bakurunse ngambali wana according unabo oligo bana muziki bonsi ibi mbabwati igento koroka committee go say disciplinary committee o tatiga
ekiombe kerigia kima na bate bitubwate kerokyo ngebwate discipline committee bali bako rabantu bali bakora mangana mabe bali bakora abantu bali bande bakoingira abande imbiro ekiombe keringe bwate kalengeri mosuko ningo in fight kero asetole Ndachenga na chile limo, but I think they were ndachenga na chile limo asomokutana. Asomokutana waje toracha se function. Zeno wane karato bwate function yede. Ikanto bwate disciplinary committee. Yeke ombe lakini tato bali baro. Ase bali members. Okay. Nabo liswali linenga ase muziki ino achingero moko bugingwa bugimuri chingero chebo semie maro ko bugicingero chama kwelioka naro ko bugicingero cyo bwanchani cyoka naro ko bugicingero chibitina cyoka aye ngaye mutindo bwo muziki ole no bwamabe nonsi makweli abasemia ngaki muziki ole muziki ona igore muchanganyiko makweli takabatabo ande bantu mbale okanyora bakweli batete ku nyoro montobo remembrance no kubeka record na yaro kuna tifisidi cyakire kwabeka none kibi cyale bantu bana kunyora abantu bugetigo rego sira kwa Mary no na ande totera amagenderero ebintu biribyo basemia. Asante sana. Ndire mwati mukarasanga wakarasanga sana ne unabona gwatabire gachukaraswana ndase nyamecho hainwanje tugosanga n'abana muziki bande nande mbandi kiandake mwasangire na barobwo asegusiye to kando ne yaho yachirikiro bana muziki bande nande nasangire mwana muziki tayo ase kibande cyagusiye ndageta imokyo kaboko igoro oyintarasanga nere nje nimbwata manyinga yugosanga lakini barobwo tuli kumanya kibirengere bire ayo mujya kaboko baratenga ya kaboko kwa mukandu koreka se ebintu ebi bonte atosabera na maya nande batubwatesie chingere kitoko na kubugia tona gochi promoting ora asengenje kena keke ugi tona otokurusia twasomeria abana baitu edekani bebe bone Iraya urane waseka Simande mambia ngocha bone Usabo mulero kerali tuko Amone gebira mudago kamera Yarore kanira eno morogi Ayona maene batukire Ayema como que tigoborogi Nonya ni chopeni gayo wita Pamanyeka ni ega chayo tigre Esabu Anyatori mwake sabu Anyatori bibo Yekara kalyango tata Nyango koleke barua Yenyomba mago tata Anyatori bibo Anyatori bando Oyo mwane zukuru